sereki mai. Kalivari, mai baka noqu ca. Ni au mai mate, meu bula ga ko i au. Io, na dra i Jisu me vakabula. Io, na dra, io, na dra kaukauwa i Jisu me sereki mai. Sa oti na bula druka, sa galala vakadua. Sa oti na bula vesuki, sa sereki, sa sereki, io na dra i Jisu veivakabulai. Io na dra kaukauwa i Jisu veisereki mai. Kalivari, Kalivari, mai boko noqu, mai boko noqu ca. Ni au mai mate, meu bula ga ko i au. Io na dra, io na dra i Jisu veivakabulai. Io na dra, io na dra kaukauwa i Jisu veisereki mai. Sa oti, sa oti na bula druka, sa galala, sa galala vakadua. Sa oti na bula vesuki, sa sereki, sa sereki, sa sereki, sa sereki. Sa oti na bula druka, sa galala vakadua. Sa oti na bula vesuki, sa sereki, sa sereki, sa sereki, sa sereki. Sa oti na bula druka, sa galala vakadua. Sa oti na bula vesuki, sa sereki, sa sereki, sa sereki, sa sereki, sa sereki. Mai na ivaunica, sa sereki, au sa galala, sa sereki, sa sega ni vesu, sa sereki, sa sereki, sa sereki, sa sereki. I Jisu veivakabulai. Io na dra kaukauwa i Jisu veisereki mai. Io na dra, io na dra, io na dra i Jisu veivakabulai. Jisu. E lomani iko, iko kei au. E yalataka me cola tasu noda leqa kece ga. Ka mo raiwaleqa. O, mo raici koya. Biuta na ka kece ga. Ka mo raici koya. Ka mo biuta na ka kece ga. O, na taukena na bula vou. Ke ko raica Jisu. loloma na marau, na dina na reki eda vakasaqara. Veika kece oqori ena kune ga vua noda Turaga, meda ravi ga vua na Kalou, vu ni bula, vu ni kaukauwa. Sega ni dau wele se me vucesa. Mo vakacegu, mo vakacegu. Na Kalou e kila na veika eda gadreva. Mo vakabauta, mo vakabauti koya. Eda kune vakacegu ga vua. Mo vakacegu, mo vakacegu. Na Kalou e kila na veika eda gadreva. Can we please be upstanding for the procession of the bearing? Ni sa bula vinaka and welcome to the celebration service of Mere Korovatu Samusamuvodre. My name is Seini Smith. I'm one of Mere's nieces, and it's an honour to have been asked by her children to officiate the celebration service alongside our cousin Lisa. The service is to celebrate Nau. Nau is the endeared Fijian term for a mother figure. Mother or grandmother, as Aunty Mere was so affectionately called by her children, grandchildren and other family members. We're gonna open up our service this morning with a Fijian hymn, which is printed in your program, Ka Oti na Noda Kalou. You may be seated. On behalf of the Samusamuvodre, I'd like to thank you for coming today to celebrate Aunty Mere's life. Aunty Mere was loved by many. My connection to Aunty Mere is through my mother. And like many others, they'd shared a close connection, one that has been passed down to our children, to us children and to our children. And like many others, what had kept our family close was the way Aunty Mere lived and loved. Her passion for faith, for family, for culture, her dance moves, and her wit. I have many fond memories of Aunty Mere doing the box and the rock and the step, which I'm sure many of you have as well. Today we'll hear from family and a representation of dear ones, and we appreciate that many of you may have special memories with Nau, and there will be a time for us to gather after the service so we can have some time to connect, perhaps meet for the first time and enjoy some stories together. To start us off, can I ask Penaia and Yaca Can I invite you to come forward to share a timeline of Aunty Mere's life? Vinaka vakalevu. Au saka. Ni sa tiko saka na talai ni Kalou bula, ni tiko saka na noda turaga kei na marama mai na noda vanua e Viti raraba, eda mai tiko rawa ena kena mai solivutaki ka maroroi na bula yaga i Mere Korovata Samusamuvodre, na tinai keitou. Ni sa tiko saka na matanitu vakaturaga o Kubuna, turaga bale na Vunivalu Tui Kaba, marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu, na turaga i Sokula kei kemudou na turaga veitacini ena matanitu tauvata. Ena vukudratou na neitou matavuvale, na neitou dra voleka, keitou logi vata tiko ena o lolo ni rarawa oqo, au tu cake me gusui keitou vei kemuni. Na marama, eda mai marautaka ka rekitaka tiko na nona bula e marama ni yasana vakaturaga o Lomaiviti, ka vasu ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. E sucu Mere Korovata mai Nacamaki ena yanuyanu Koro, ena yatu Lomaiviti, ena yabaki 1943. E a karua ni luvedrau o Solomone Radaniva mai na tokatoka o Sokena, ena mataqali o Manuku i Ra. Yavusa o Manuku e Ra, ena koro o Nacamaki. Kei Alena Batiki mai na itokatoka o Vuniwi, ena mataqali o Vuniwi, ena yavusa o Wairuku, mai na koro o Waivunia, ena Savusavu, Cakaudrove. Sa bale oti na qasenivuli vakacegu o Sereana Dibulewa, na marama tuakai Mere, ena yabaki 2014. Eda sa mai talaca na marama tacidra edaidai. Rau susu ka tubu voli ga mai Nacamaki na marama veitacini, me yacova ni a sa yabaki 4 o Mere, ka rau a nakita na nodra itubutubu me ratou sa laki vaqara na vanua e rawa ni rau qaravi kina na nodrau vuli ni nodrau gone yalewa, ka ni sa yacova tiko na yabaki me curu kina i vuli o Sereana. Rau mai vuli ruarua na veitacini ena Annesley Primary School e Toorak, ka rau dewa sara kina Ballantyne Memorial School ni oti na nodrau dui gauna mai Toorak. A lai vuli qasenivuli mai Nasinu o Sereana, ka vakarautaki o Mere ena Derrick Technical Institute e Samabula, me kena dau ena cakacaka e vale ni volavola, ena taba taipa kei na vakadewataki ni tukutuku ena liga leka se stenographer. Mai na 1963 ni sa cava na nona vakarautaki mai Derrick e Samabula, e a laki cakacaka vakavunivola ena kabani ni waiwai mai Walu Bay, na British Petroleum. E dewa sara yani ki na vale ni tabacakacaka ni matanitu, ni bera ni qai laki veiqaravi yani ena vale ni volavola ni tabacakacaka iTaukei me yacova na nona vakacegu ena cakacaka. E mai sotava na idigidigi ni nona bula vakagoneyalewa o Nau, ni sa vakarautaki tiko mai e Derrick e Samabula. Ni oti e vica na gauna ni veivosaki vakaveitau, rau sa qai vauci ka vakadeitaki na nodrau veiwekani na matanikalou, me rau sa veiwatini vua na italatala Eseroma Elia Samusamuvodre, na turaga ni Vuinadi mai Koroalau e Cakaudrove, na tamai keitou kei na tinai keitou. Ena 1980, Ni bolei vakaukauwa sara na bula nei Nau ena neitou susugi vakavinaka na isolisoli ni Kalou vei rau vakaveiwatini. Sa mani kerea na nona vakacegu ni sa digitaka ga me radini vale ka me qaravi keitou ga na luvedrau kei na turaga na tamai keitou. E vakalougatataka na Kalou na nodrau bula na neitou qase ena bula semati ni vakaluveni. Keitou lewe walu taucoko na luvedrau. Lima na tagane, tolu na ganei keitou. Penaia Driu, Matalita Munivai, Elia Emanueli Samusamuodre Junior, Apakuki Tuikilakila, Elisapeci Valavia, Rupeni Rabici Tuibua, Benjamin Ephraim, kei Tailei Latu Ana. Vei keitou o Nau na marama rerevaka dina na Kalou. Ena nona bula sa dau ka bibi sara vua na nona muria vakavinaka na vosa ni Kalou me vaka e kune ena iVola Tabu. Sa dau liu ga vua na Kalou kei na nona vosa ena veika kece taucoko e dau vakayacora ena nona bula. Na kena revurevu e dau duidui kina na noda raici koya kei na yavu ni nona vakabauta na Kalou. Sa mai biuti keitou na marama tinai keitou, sa mai gusui keitou na luvedrau. Meu kerea na nomuni veivosoti ena veika eso o ni kila tu me baleti keitou kei na marama tinai keitou. Isa, ni yalovinaka ni vakalalataki keitou ka vakauasivi na marama tinai keitou eda sa mai tagici koya edaidai. Qai gole na vakacegu Nau. Vinaka vakalevu na veisusu kei na veivakavuvuli vinaka sa itakele tu ni neitou bula. O iko na marama dokai, marama talei, marama yalodina. Keitou lomani iko Nau. Tou qai lai sota yani. Qai vakadewataki na lomai keitou vei tata. Kei ira na wekada ena vanua ni vakacegu tawamudu ni nodatou Turaga. O Pena oqo kei iratou na taciqu kei na makubudrau. Keitou kerea saka me ciqomi na neitou vakavinavinaka levu sara vei kemuni, na nomuni yalovinaka kei na yalololoma mo ni mai tu tikivi keitou ena soqo bibi eda sa mai tiko siga vica kina ena neitou tikotiko me baleta na nona sa mai kacivi na marama tinai keitou. Ni vosoti keitou ke ko ni sega ni mai kana ka gunu ena neitou tikotiko, me keitou qai bau vosoti. Vinaka vakalevu na veiwekani vinaka. Kemuni saka na talai ni Kalou, ni tiko saka na noda turaga kei na marama mai noda vanua e Viti, kei kemuni na wekai keitou vakadra. Keitou nuitaka ni ciqomi na neitou itukutuku lekaleka ena mataka edaidai me baleti Mere Korovata Samusamuodre, na tinai keitou. Vinaka vakalevu. Good morning. I'm Elia, number three of Mere's children. I'll be sharing a brief summary of Pena's, or translation of Pena's, what Pena's just shared. Our mother Mere was born in Nacamaki on the island of Koro. She was the second child of Solomone Radaniva, who was from Sokena, and Alena Dibatiki, who hailed from Waibunia. Our grandparents only had two children, the eldest being the late Sereana Dibulewa. They grew up in Nacamaki until Nau was 4 years old. Our grandparents made the courageous move out of their village with a determination for better education. They both attended Annersley Primary in Toorak, followed by school education at Ballantyne Memorial School. Nau completed tertiary education at Derrick Technical Institute for stenography in Samabula. From 1963, Nau worked for the Fijian Affairs Board and was personal assistant to Ratu Penaia Ganilau before moving to NLTB, the Native Land Trust Board, where she was the personal assistant to Mr. Jose Kamikamica. It was during this time when it was arranged that she would meet and become acquainted with a young man from Vuinadi, Cakaudrove. Pages, that's okay. Called Elia Samisoni. Pause for effect. They met, and the rest, as they say, is called history. In 1965, they welcomed the birth of their first child, our eldest brother, Penaia Driu. 2 years later, having their second child and eldest daughter, Matelita Munivai. Tai and Nau went on to have five more children, myself, Apakuki, Elisapeci, Rupeni, and Benjamin, before leaving the comfort of Fiji. In 1983, they moved to New Zealand and welcomed our younger sister, Talei, in 1985. Nau was a dedicated mother and wife. She supported our father in his role as a Methodist minister. She was steadfast in her faith. She had a passionate stance in what she believed in. And to fit in with the status quo was something that did not bother her. She stood firm and did not waver, regardless of the hardships that came her way. She often reminded us children about the Sabbath day, something that she observed religiously. She was a woman of faith right to the very end. On behalf of us children, I would like to thank you all for being here, for walking with Nau, and for being part of our lives. We would like to thank each and every one of you who took the time to be by our side through thoughts, prayers, visits, and the many kind words and gifts we have been blessed with. Nau was survived by her eight children and one great-grandson, and we would also like to take this time to make mention and thank the wonderful support of our spouses. Maya, Elena, Davey, Andrew, and our uso, Joe. We also want to extend our love and thanks to our family unable to be here today. Tata Solo and family in Australia and New Zealand and in Fiji. Lucy in Fiji, Sue in Australia, Meme in the Marshall Islands, and all our extended family and friends near home and abroad. A special thanks to our Samoan aiga that have been helping out at home and our island family and friends. We thank you for your help and appreciate it very much. Nau, we cannot thank you enough for your love. You were determined in your ways, and we have learned how to translate that love into the way we each live. We have memories that we will treasure, but most of all, we would just like to say thank you. Vinaka. We'll now hear from Simon, one of Mere's church family. And can I just call on Simon to come and share a few words? On behalf of the Church of God, I would just like to send my heartfelt condolences to the family and friends that are here today. For some of us church members, we've known Mere for a very long time. I unfortunately only met Mere in 2017, and it happened to be at a feast house where Mere kept not just the Sabbath, but also the feast days of God. She was very kind and dubious in the sense that when she spoke, you heard. And Most of us listened because there were words of wisdom and pearls within what she said, for she had studied the Word of God for all her life. And when she found her faith and her belief, then she was securely anchored to the truth. And she walked and did not waver. She did not leave God's side. And then, unfortunately, we got to have two feasts with her, 2017 and 2018. And on Monday night, I went to visit the family and was kind enough to find the photos on my telephone, so I sent them through to Andrew. But unfortunately, Mary was struck with a stroke, and I remember visiting her in the hospital, and we would sit there and we would talk about scripture. And I'd refer to her that I'd just learnt about the Ancients of Days was the same as the Most High God. And she squealed with delight. And quite often during services when she would hear something and it registered with her, she would squeal with delight. So then after her stroke and she went back home, we were having services briefly in Auckland out at Ramarama Ararimu, and I would collect both her and Luata and would take them in the car to services, which was always a joy to have, because there was always words of wisdom in the car, and I couldn't do anything other than drive. So, and we are deeply saddened because we know as a mighty oak falls, but we know that Mary was also a matriarch to us in the church family. And so our condolences go towards the family and the friends. Thank you, Simon. We'll now hear from Apakuki, who will share Nau Mary's favourite verse. Bula, everyone. This reading is taken from Revelation 21, verses 1 to 7. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, the New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice from heaven say, "Behold, the tabernacle of God is with men, and he shall dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them. And God shall wipe away every tear from their eyes, and there shall not be any more death, or sorrow, or crying, neither shall there be any more pain, because the former things have passed away." And he who sits on the throne said, "Behold, I make all things new." Then he said to me, "Write, for these words are true and faithful." And he said to me, "It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the one who thirsts, I will freely let him drink from the fountain of life. And the one who overcomes shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son." A lot of people will remember Nau Mary's boldness, her courage, her great coordination in line dancing. The family have provided a slideshow to capture some of the amazing moments of our beautiful Nau. If we can please have the slideshow. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. O na o Lisa Samusamu Vodre, ni marama mai Namotomoto, Nadi, vasu Ngāpuhi, Ngāti Paoa i Aotearoa nei. Nā reira, tēnā rā tātou katoa, ni sa bula vinaka. How do I fit in, in terms of the matrix of this family? So my father is Penaia Driu Samusamu Vodre. His older brother was Elia Samusamu Vodre, Naumere's late husband. So I am the honorary child, ranked 2.5. I fit in somewhere between Matalita and Elia. I'm the only child in my family, so my siblings are these ones here. And it's a great privilege and an honour for me today to be part of this celebration for Nau, and just to lead you through the next part of our service. When I was listening to what Pena and Elia had said before, I remembered something that my mother had said. So my mother is Māori. She's from Northland. And she was seconded by the New Zealand government to go and teach English in the secondary schools in Fiji during the 60s, prior to Fiji's independence. And that is where she met my father, and that is where she first met Aunty Mere. And when Elia was talking about Aunty Mere working for some of the top names, chiefly as well as in terms of government positions, I remember my mother saying to me, "Your Aunty Mere, she was a gun in her field," meaning she was one of the top secretaries in Fiji at that time. She worked for some of the top positions, top people in government. And I think people didn't realise that. She was, I would say, an expert in her field as a stenographer. She knew shorthand. She was extremely professional in what she did. And my mother said she was well sought after in terms of administration and clerical work. I know that she had won a number of certificates and also exams in terms of her administration skills. And I think one of her key skills at that time was her ability and her proficiency in communicating both in English and in Fijian. And I tell you, her communication skills were on point. Even in her last day, she was still able to communicate and give everybody laughter. And I would say today, I think, no, we're here today because she has impacted us in some way or another. We all have stories. And that is what this afternoon, oh, sorry, this morning is about, sharing some of our stories, how we've been impacted by this wonderful, wonderful woman. I'm going to call up next the Heather family. And if I can just quickly introduce this family, they are part of the Samusamu Vodre family. They have been since the Samusamu Vodre family moved to Manurewa from Mount Eden some 30 years ago. They have been close friends, particularly for the boys, but over the years there have been strong relationships formed. They have been best friends. And I also acknowledge that some of you have come as far as from Canada and Australia to be here with us today. So please, if I could call up the Heather family just to come and share a few words. Naka. I am honoured and privileged to be here today to say a few words about our mother, auntie, sister, Nau. I remember the time when I always came to pick up Ben for school, or any day of the week, but I wasn't allowed. I get to the driveway thinking, as I already know, Nau is like a sense. like these security sensor lights. You know, those ones that turn on at night and you approach the house and then, you know, meters away from there, you know, but this woman was something different. You know, you invited me in like I was your own, sitting me down at your dinner table while I wait patiently for bed. You boil the jug. You butter me some bread. Your son arrives, puts my bread in my tea without even you even knowing. You turn at me, "Danny, drink your tea." I'm looking. "Yeah, no. Yeah, drink it." Started sipping away, and while the bread was still there, I can see Ben behind Nau, like, while Nau's looking at me, drinking my tea. I can't do nothing. Now, when I entered that house, I felt warmth in her presence, comfort, love. Now, there's so many stories I can tell. There was lots of love for you, Nau. Even though you're gone, I know that your legacy will live on in all of us. She was an incredible mother who inspired everyone who knew her. Now your memories will live in our hearts forever. On behalf of the Musagau, Heather, Komavai, Leota Iga, Manuel Valumalama, Nau. Talofa. Talofa. Thank you so much for those touching words. Just reiterating how important your family has been to the Samasomo Winery family. If I can now call up Ben's friends, is it Te Reo and Co, to sing a song for us. Thank you, Ben. Thank you so much. Just before we dedicate the song, just wanna offer our condolences to the family. There were many of us who couldn't be here today, but they send their love. Mum was special to all of us. The house was always open, cupboards were always full, and the pot was always boiling. And Mum always left us with some words of wisdom. And we can still feel her prayers for us, 'cause we needed it. Oh yeah, we needed it. So just a little gift, a little farewell for Mum, as a bit of a waiata from the boys. Yeah, love you guys. Oh, Mum, I love you. Yes, I do. Please wait for me, Mum. I'll be home very soon. I never knew just how much you mean to me till now. You're so many miles away across the sea. Only God knows where or when we'll meet again to hold you in my arms once more. To hear your voice and to see your smile. God, please do keep my mom. God, please do keep my mom. God, please do keep my mom. Manuela, no. Tena ra tatou, kia koutou mo te reka o te tagi o tena waiata. Next, if I can just call up Ben. Ben, if you'd like to share a few words for us, please. Ni sa bula, kia ora, kia orana, fakaalofa lahi atu, malo e lelei, talofa lava, namaste. Greetings, everybody. Firstly, I would like to acknowledge friends and family far and wide that couldn't be with us today. You are in our hearts and in our thoughts, and I proudly represent you. My journey started in Fiji, 1982, in Suva. 9 months after I was born, my family moved to this beautiful country, Aotearoa, New Zealand. The city of Auckland and the small township of Mount Eden became our home for a few years. Not long after we moved to South Auckland, Manurewa, my late father, Ilia Samusamu Vodre, and my mother, Mere, were staunch, staunch Christians. And as a family, they made sure we prayed together, ate together, laughed together, cried together. And at times, my brothers and I got a good and profound hiding together. Our faith at that time was the very nucleus of our family structure. This moulded and shaped our existence. My parents instilled the ethos and values that would create and establish traits that would set us apart from other people. I was taught to be a distinguished gentleman at a very, very young age. And as a result, I would receive compliments regarding my table manners and other forms of etiquette from people much older than me. My parents groomed me to be respectful and mindful of others. At the epicenter of that was my mother, an astute woman who never entertained the thought and possibility of failure. You either win or you learn, a concept I'm still trying to master. I spent a lot of time with Mum, my four older brothers, two older sisters and my younger sister had flown the coop many, many years ago. And all that was left was me. Me and Mum. As the years rolled by, we would talk, laugh, argue, tease each other, and debate. She liked Jeff Wilson, I preferred Jonah Lomu. She liked Andrew Mehrtens, I preferred Dan Carter. She supported Queensland, I supported New South Wales. During these years I spent with my mum, I witnessed her daily ritual of prayer. Her gospel music would be turned up, and she had a smile as long and wide as the River Nile. She loved the Lord. She also loved to serve others. She would prepare big feasts and banquets, and guests would leave with a big round belly. Diligent, colourful, loyal and jovial was part of my mum's charismatic nature and demeanour. And it showed. I witnessed it, and it made me feel safe and warm, even in my adult years. A mother's love can never be measured, as it is infinite and pure. Mum was and always will be, in my eyes, the quintessential essence of this. I am thankful that I had front row seats to soak this all in, sorry. Now, your example of faith and prayer had a profound and lasting impact on me. Steadfast and articulate, fortified and true, stoic, patient, grounded and humorous. You possessed everything positive under the sun. Like the magnetic pull between moon and tide, you pulled me towards prayer. You are my first love. You believed in me even when I never believed in myself. You kept me in line with your relentless approach to discipline. You loved me despite of my reckless behaviour. As a scared child, you comforted me. You considered others before yourself. Even during your last days, you demonstrated resilience. Your faith was more important than the excruciating pain you endured. Thank you for nurturing me in your womb. Thank you for being the family's Michelin star chef, physiotherapist, guidance counsellor, anchor and comedian. Now you are my diamond, my one true diamond. In order for a diamond to manifest its beauty, it must go through a rigorous and violent process of evolution. Hundreds of miles deep in the earth, a diamond must be able to withstand heat up to 2,000 degrees Fahrenheit. It must also withstand 6 million atmospheres of crushing and brutal pressure. That's why you are my diamond. You withstood the heat for your faith. And you courageously stood up to the pressures of life that never buckled you. You are flawless, no scratches, no scuffs, no carbon spots. The sparkling brilliance that emanates from my diamond will be missed. You are my diamond now, and now you must return to the steady and stable hand of the master jeweller who created you, the architect of the universe, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the omnipotent one, the creator. I love you now. I can't wait for that glorious day when we will cry tears of joy, united together again. I know I will cry today now, not tears of sorrow and pain, but tears of adulation and tears of immense appreciation. You are my world, you are my now, and you will forever be my diamond. Vinaka. I am proud of you. That was probably the most eloquent thing I've ever heard in a long, long time. Thank you, Ben. Naka. Okay. Can I read this? Joe. Joe and the Malaitai family. Would you like to come and share some words with us? Vinaka. Ni sa bula vinaka, everyone. My name is Talei Malaitai. I am the baby of the family. I come from a long line of some powerful, badass, God-fearing women. To say that being her daughter is, I'm just so proud. I'm proud to be her daughter. I wear that stuff like a badge of honour. I really do. We had the privilege of moving over from Sydney, Australia, and we had the privilege and honour to take care of her for the last 3 years of her life. The good, the bad, the ugly, the shower days when she didn't want to shower. But we got there in the end, and we were just grateful to share some pretty amazing memories with her. Thank you for speaking life into my children now. Thank you for praying over my marriage. Thank you for being the voice of reason and for always holding my hand through some pretty crazy times in my life. I love you. I know that you are at rest and that you are at peace, and you deserve all of that. Thank you. Naka Talei. I just want to acknowledge too your care for Nau, for pretty much relocating your whole family to come back and to take part in your, be part of that responsibility of helping to look after Nau. So, vinaka vakalevu sara. Can I ask for the next ones to come up, please? This is for Pevi and for Andrew, the Vakacamena family. Naka. Ni sa bula vinaka na marama vata kei na turaga. Greetings, ladies and gentlemen. Some of you may not know me. My name is Andrew Vakacamena, one of Mere Samasamavadre's son-in-law. I'm truly honoured to be sharing a few things about my dear mother-in-law and what she's done in my life, our lives. You know, there were many things that I loved about her, and she was passionate about her faith. She was so passionate. And she stood strong for what she believed. Even in the midst of strong persecution, she held fast. And she was never afraid to call a spade a spade. Took the opportunity to fill us with her knowledge always. She was never afraid to correct us in love. I must say, she was strict, and she introduced discipline into my life at the tender age of 7 or 8. And I remember when she advised my mother that I would benefit greatly from a smack or two, or three or four. I thought to myself, "What the hell is going on in my life?" Oh, peace and tranquility gone. But in all honesty, though, you know, she taught me discipline. She taught me through my nau. And she was definitely like a second mother to me. And I've known her from, like, a very young age, and we've had some rich history together. And so the family and I have some fond memories, some very fond memories. So, you know, now I want to thank you so much for your love. And we will dearly miss you. Thank you. Naka, Andrew. So one of the last items on our order of service today is from Nau's grandchildren. They would like to share some words with you that they have prepared over the last few days. And these are her younger grandchildren. But if I can say this, that her grandchildren have been a source of strength for her, amusement for her. They've provided encouragement for her. And from their perspective, I know that they have drawn lots from their grandmother as well, about faith, about strength and character, about ensuring that they stick to what they believe in. Those are all traits that Nau has always espoused in everything and every conversation that she's had. So I'm going to invite, where are our little ones that have prepared a speech for Nau? If I can get you to come up, please. I might not be able to reach. Oh, can you come this way? Come this way. You might only be able to see a little head here. Can we get a chair? Oh, yeah. You can stand up. Okay. Good girl. Hello, my name is Elena and I'm talking about my Nau. I am named after my great-grandmother Bubu Batiki, and that's so funny because we have the same name. My Nau used to poke me with her walking stick like I'm a bug. My Nau was very nice and she was loving, and I'm going to miss her more than my dad. So she is 10 out of 10. Hello, my name is Lennox Vakacamana, and I want to tell you a funny story about my grandmother. But before that, I want to tell you some nice things about her. My grandmother was a loving, caring grandmother that loved all of her children and grandchildren. She always used to bless us all and taught us many things, like how to not eat fast or you'll choke, and also taught us many life lessons. So once upon a time, Nau was eating some cassava chips, and the one chip that she chose was a piping hot one. She put it in her mouth and she immediately spat it out 'cause she burnt her tongue, 'cause she burnt her mouth. We will miss you, Nau. Hello, my name is Gabriella Samusamu Vontrain. The last time I saw Nau, she was in a rest home. One of the life tips that Nau told me was to drink lots of water so I don't dehydrate. Nau loved to play the ukulele to me and sing songs. Nau and I loved to play catch with a softball. I can't really remember much more about the memories we had, but I remember lots about Nau. Ni sa bula vinaka, talofa lava, everyone. My name is Isaac Junior Solomoni Malaitai, and I am one of Mere Samusamu Vodrai's grandsons. Here are some things I would like to say about my Nau. I love that Nau would always come to my defense whenever my siblings would pick on me. She would also help me out with my homework after school, testing me on my maths and spelling. Nau would always kiss me on my forehead because she said I would gain more knowledge. Nau always told me and my family to put God first, pray every day, and read my Bible. I am thankful to Nau for everything she has taught me. I will miss you heaps, Nau, and I will try to be the best at my times tables. Love you, Nau. We are at the end of our service, our celebration service for Nau. And one thing I would like to say is thank you all for being here. You all didn't have a chance to speak, but your presence here today speaks volumes. It sends messages of support and of love to the Samusamuvodre family. So thank you for coming. Thank you for being here. If I can ask the pallbearers to come forward. And as you come forward, if I can also just indicate that there's been a change to this afternoon's program, in that after the committal at the burial site, you're invited back to the family home at 5 Tawa Crescent in Manurewa for lunch and refreshments. So that will be at 5 Tawa Crescent in Manurewa. And the other, I think the information is that we've been given is that if you wish to come to the committal at the grave site, if you come to the end at the right here, going towards the old entrance, if you turn right, follow the road, and you will see a purple flag, which is the burial site there. But follow the hearse and you'll see all of us there as well. But please, if I can ask the pallbearers to come forward and make arrangements for Nau. And as she's carried out, I invite you all to stand. kila noqu bula kece ga. Ko ni sa kila noqu bula kece ga. vakacegu. Yalo Tabu, Yalo Tabu, mai tuberi au, mai tuberi au. Ki na bula vou. Sa ka wale kece ga, sa ka wale kece ga. Na vale kevaka e sega ni tara, na koro kevaka e sega ni naba, na matai era na oca kece ga. iVakatawa ra na yadra wale ga, ni sega kina ko Jiova. Sa ka wale.